daginn öll sömul og velkomin með okkur hérna í þessa útsendingu á flokksráðsfundi Sjálfstæðisflokksins hérna á Hilton Nordica Hotel. Með mér í settinu eru Ásdís Kristjánsdóttir, bæjarstjóri Kópavogs og Hörður Ægisson, ritstjóri innherja á Vísi, en sjálf heiti ég Andrea Sigurðardóttir og við ætlum að ræða efnahagsmál. Það óhætt að segja að það sé þungur róður framundan í þeim efnum. Kjaraviðræður, fjárlög og fleira sem kemur til. Verðbólgan ennþá liggur í loftinu, það ekki búið að vinna bug á henni. Hvernig leggst veturinn í þig, Ásdís? Hann leggst nú bara ágætlega í mig. Ég verð nú að segja það að við megum ekki tala ómikið niður þjóðarbúið okkar vegna þess að okkur auðvitað gengur vel. Við erum að sjá hér, hagvöxtur hefur verið mikill. Við erum að horfum á verðmætasköpun og hvern íbúa, þá hún eins og mesta í heimi. Við erum í lítið sem ekkert atvinnuleysi. Það hins vegar vissulega rétt að við erum með verðbólgu og við erum að glíma við viðvarandi verðbólgu og vextir hafa verið að hækka. Þannig að það eru auðvitað búnar að vera áskoranir í efnahagslífinu og við erum auðvitað hingað komin til að ræða það. Það sem kannski ég hef, ef ég lít svona inn í veturinn, það framundan og það eru auðvitað kjaramálin. Og ég hef mjög miklar áhyggjur af því að þetta verði erfiður vetur snýrað kjaramálum. Verður svolítið þungur vetur. Og bara sjá það hvað var að gerast hér, bara nú fyrir örfá mánuðum síðan. Ég var nú bara í vor í þeirri stöðu að það voru verkföll og læti. Og þetta eru auðvitað bara ótrúlega erfitt, erfitt fyrir alla að upplifa. Fyrir bæði starfsfólki mitt sem og ég sem vinnuveitenda og bæjarstjóra að geta ekki veitt þá þjónustu sem við sannlega um að veita. Og ég hef alveg áhyggjur af þessu. Hvernig verður þá veturinn? Erum við að fara í enn eina deiluna, enn eina kjaralótuna og ég verð bara að segja svo er að mér finnst bara að stefna í það miða við svona orðræðuna sem ég heyri frá verkalýðshreyfingunni nú þegar Seðlabankinn að hækka vexti að þá bara vera að kalla eftir því að Seðlabankinn eigi bara að fara að lækka vexti þegar laun að hækka hér 10%. Þetta bara Já, það kannski dálítið svo blikur á lofti að það gæti orðið þessi víxlverkun launa og verðbólgu. Hvað segir þú, Hörður? Hvernig blasir þetta við þér? Já, ég tek undir með Ásdísi. Það eru mörg teikn á lofti að við séum að koma í svona mjög þekkt ástand í hagsu Íslands. Verðbólgan er vissulega að koma niður í 7,6% og það eru mörg jákvað teikn á lofti að sem þróun kunni að halda áfram sem muni þetta hjálpa til þegar aðalega vinnumarkaðin setjast niður í haust að semja og þurfi þar að leiðandi ekki að krefjast í að hára launakrafna eins og maður óttast að verði á borðinu af því að verðbólgan í dag því að segja að við sem komast inn í þekkt ástand í Hagsjó Íslands þetta verðbólga knúin áfram af launahækkunum. Allir aðrir þættir sem hafa hingað til verið að fóðra verðbólguna, þeir eru dálítið farnir. Þá á ég við húsnæðismarkaðin, innflutt verðlag hætt að valda verðbólguþrýstingi. Þetta innlend verðbólga og við sáum að Seðlabanki var vekja athygli á því í peningamálum í vikunni að laun og kostnaður að framlenda einingu hækkaði 10% sem bara mesta hækkun sem við séð 2006 og hann að spá því að það verði 5% hækkun næstu 2 árin. Ég segi bara vonandi rætist svo bjassína spá hjá Seðlabankunum að því var óttast að það verði ekki lendingin í þessum kjarasamningum. Mm-hmm. Nú, ríkisfjármálin, þau eru einn af þessum örmum sem að leika hlutverk í verðbólgunni framundan. Formaður flokksins Bjarni Benediktsson sem er í að fram fjármálaráðherra kynnti niðurskurðatillögur sem að upp á 17 milljarða í gær. Er þetta nóg? Dugir þetta? Er þetta framlag ríkisstjórnarinnar nóg inn í veturinn? Já, ég verð nú að segja eins og ég óttast að svo sé ekki. Ég held líka við verðum bara að horfa þetta út frá öllum örmum hagstjórnar og allir armar þurfa að axla ábyrgð. Það á við ríkisfjármálin, það á við vinnumarkaðinn og Seðlabankinn sannarlega að vinna sína vinnu. Þetta er þó eitthvað. Það er verið að boða hagræðingar, það er verið að boða að fara betur með
skattfé okkar, auka skilvirkni og forgangsraða betur verkefnum og svo framvegis. Ég fagna því og eigum alltaf á hverju sinni og hverju ári að í raun fara í slíkar aðgerðir, að fara betur með fé skattgreiðenda. Þannig að vissulega er ég að fagna því að við erum að boða slíkar breytingar. En hins vegar miða við svona eins og Hörður að koma inn á þessi innlenda eftirspurn sem drifin áfram af launahækkunum og svona bara almennri velmegun að og horfandi líka á það hvernig svona raunvöxtumunur við útlönd að þá tel ég bara við þurfum að gera mun betur og við verðum bara að sjá hina arma hagstjórnar axla ábyrgð og stíga fram. Ég finn svolítið orðræðan Þetta eins og einhver óþekki krakkar, bara skamma Seðlabankan fyrir að vera að hækka vexti. Ég bara, aftur, ég skil þetta ekki, þegar maður horfir á hagtölur, íslenskar hagtölur, þetta hlutverk Seðlabankans, að sjálfsögðu Seðlabankin að hækka vexti. Þegar við erum með viðvarandi verðbólgu, mikla spennu, lítið sem ekkert atvinnuleysi og 10% launahækkanir. Já, ég meina að Seðlabankin er búin að hækka vexti svakalega mikið. Þetta 850 punktar á réttrúmlega tveimur árum. Ég vissum að ekkert af okkur sem situr hérna hefði búist við því vorið 2021 þegar bankinn byrjaði vaxtahækkunarferlið að þeir verið komnir í 9,25% að rúmlega tveimur árum síðan. En hann þarf að gera þetta af illri nauðsyn. Eins og Ásti segir, það dálítið kjánalegt að vera hamast og skammast í Seðlabankanum fyrir að sinna sinni lögbundna hlutverki. Það bara rétt núna sem Seðlabankin, eða það að segja vextir Seðlabankans, eru komnir á þann stað að þeir eru orðnir jákvæðir kannski rétt rúmlega 2% að segja raun stýri vextirni. Sem þetta nauðsynlegt að þeir séu að lágmarki á þeim stað í jafn mikillir þenslu eins og hagkerfið á þessu stigi bara til þess að Við viljum draga aðeins á fjárfestingu, við viljum aðeins draga úr neyslu, við viljum auka hvata fólks til að spara og það verður ekki gert með því að við séum með viðvarandi neikvætt raunvaxtastig eins og við búum að vera. Þannig að, og ég tekur þetta bara undir það, að þessi þrír armar þetta þurfa að vinna saman. Gott hjá Bjarna að hann að koma við þau skilaboð í gær að benda á atvinnulífið við þessa krefjandi aðstæður að leita allra leiða til að hagræða og spara sér. Það eðlilegt að stjórnvöld gerir slíkt í sama. Þetta nægjalegt? Ég veit það ekki. Þetta rétt rúmlega 1% af heildar ríkisútgjöldum þessa árs, held ég, 17 milljarðar. Margt smátt gerir eitt stórt og allar þær klisjur. En ég held að stóra málið þetta bara að vinnumarkaðurinn síðan fylgi í kjölfarið með svona skaplegum kjarasamningum. Þá bara getum við verið afskaplega brött og bjartsýn fyrir komandi missur á. Af því þeir megum ekki verið of Íslandingar þetta eru oft heimsmeistarar í einhverju bölsýn. Það allt flest þetta á Íslandi sem gengur mjög vel. Og það engin ástæða til að tala okkur eitthvað ómikið niður. Það gleymist kannski oft í umræðunni að hérna, þessi stýrivextir, þetta er ekki sjúkdómurinn, þetta er í raun og veru neðalið. Já, já, og það að deila sig að hverju sinni auðvitað fólk, menn hafa skipta skoðunir á að hækka 25 púnta, 50 púnta eins og það meðist. En í stóru myndinni kannski skiptir það ekki öllu málum. Það er nauðsynlegt að fara með vextina á þannig stað til þess að njá mjúkri lendingu vonandi. En ég held líka að við þurfum að svona kannski beina sjónum í auknum mæli líka vinnumarkaðum. Við erum að vonast til að við séum að fara að sjá skynsama lendingu. En það hefur í raun ekki reynst raunin á undanförnum árum. Við horfum bara síðustu ár, hvað erum við búin að vera að hækka laun mikið? Og við þurfum að horfa eins á hvað þarf til að við, eins og við viljum oft bera okkur sama við, hvað þarf til að við séum að semja skynsamlega í takti við verðmetasköpunina eins og Norðurlöndin gera. Það þarf að efla ríkisáttasemjara. Það þarf að breyta vinnulöggjöfni.
og þetta sú umræða sem ég sakna svolítið er ekki verið að halda á lofti núna. Ef við breytum ekki, ef við eflum ekki ríkisáttasemjara, þá erum við bara í sama hjólfarinu, þá erum við bara að sjá bara endur. Nú þetta hluti af stjórnarsáttmálunum hreinlega, en sá ráðherra sem að heldur þessu málaflokki innan ræða Vinstri grænna hefur hreinlega bara gefið það út að hann ætla ekki að gera í málunum. Hann bara guðnaði á því, hann kom ekki með þetta fram. Það vonandi smá tími til stefnu á haustingi að koma með slíkt frumvarp, það myndi augljóslega hjálpa til í þessu viðræðum. Og eins og Ásdís nefnir með launahækkanir, ég ger ekki lítið úr því og það stóra verkefnið að þetta háa vaxtastig að bíta á hluta heimila og mynd bíta á enn stærri hluta heimila á næsta ári þegar föstu vextinni fara að losna. Það hlýtur að vera eitthvað sem allir sem sitja við samningaborðið í haust hljóta að vera mest meðvitar Hvernig getum við komið veg fyrir það að vextinni verði ennþá þessum stað þegar að 2000 heimila þurfa að skuldbreyta lánunum sínum í óhagstæri kjör. Þannig að það svona vonandi ábyrða tilfinning sem menn fara með inn í þær viðræður. Af því Ísland sker sig úr öllum löndum í Evrópu í gegnum hana faraldur í kjölfarið að raunlaun lækkuðu ekkert svo heiti getum. Við sáum tímabundna lækkun, það náði ekki einu ári og kaupmáttur aftur farin að aukast í Íslandi. Þannig að það ekkert að segja að heimilin heilt yfir hafi orðið fyrir miklum skell svona hort til baka í þessu. Þannig að verkefni að verja eins þessa stöðu. En það sem að maður kannski heyra núna í orðræðinni eins og til dæmis hjá stjórnarandstöðunni að það bara að vera að fara að horfa til ríkisins, að ríkið þeir núna að bjarga þessum kjarasamningum. Og það bara fráleitt hugmynd. Eða ekki líka bara hreinlega ólöglegt að aðlum vinnumarkaðarins að beita ríkið þrýstingi þessum efnum? Þeir eru auðvitað ekki hluti af samningsaðal. Nei, en þið fundu nú aldeilis fyrir hita í Kópavogi í kjarasamningu, hvað voru leikskólakennarar og fleiri opinberir starfsmenn. Leikskólum, já. Hvernig er staðan í sveitarfélögum núna, svona þú sem fulltrúi þeirra, hvað brennur á ykkur þessa mundri efnahagsmálum? Já, það náttúrulega bara að tryggja það að reksturinn sé réttu megin við núllið. Ég meina við höfum alveg séð það að launahlutfall sveitarfélaga almennt hefur farið hækkandi úr því bara á örfáum árum úr því að vera 70% af tekjum í 80% af tekjum. Við erum auðvitað fyrst og fremst þjónustu fyrirtæki, við erum bara að sinna þjónustu fyrir bæjarbúa. Þannig að hjá okkur eru náttúrulega bara áskorun að standa vörðum grunnþjónustuna, tryggja það að reksturinn sé í lagi, vegna þess að ef við erum ekki með góðan rekstur og reksturinn ekki í lagi, þá lendum við því að við getum ekki veitt þá þjónustu sem við sannanlega viljum veita. Og það bara nærtækast að horfa til borgarinnar í þessum efnum. Það sem að fjármálin bara ekki í lagi og grunnþjónustan alls ekki í lagi. Og sem að snýra á snjómokstri eða ruslinu. Þannig að það eru auðvitað bara hlutverk okkar sem stýrum og erum í forystu að halda áfram og tryggja það sé verið að standa vörð um þessa þætti í Kópavogi. Já, þú komst þannig inn á fjármál borgarinnar. Við eiginlega getum ekki sleppt í að ræða það. Það borgin hafnaði öllum tilboðum í skuldabréfaútboði á dögunum. Þeir eru búin að fullnýta yfirdrátt sinn hjá Íslandsbanka. Hvað er framundan? Erum við að fara að horfa fram á að borgin muni í erfiðleikum með að standa skil á sínu hörðu? Hvernig blessir þetta við þér? Þú ert nú dalt í góðum tengslum við skuldabréfamarkaðin. Já, verandi aðili sem með skattlagningarvald einhver leiti, Reykjavíkurborg mun væntanlega standa við sínum skuldbindingum og ekkert að stefna held í eitthvað gjaldþrótt. Ég held að þessi óþarfa að teikna það þannig. En augljóslega, eins og við sjáum, borgin að þurfa að sætta sig við svívirðilega há kjör á skuldabréfamarkaði. Og eins og nefnir, bankinn ekki að fara að fá meira aðgengi að lánsfjármögnum í bönkum, held ég. Hann hefur fullnýtt lánalínur hjá Landsbankunum og Íslandsbanka og ég held að þessi ekki mikill áhugi hjá öðru bönkum sem eftir standa í að koma með lánsfjármagn. Og þú nefnir réttilega að borgin hafnaði öllum tilboðum um daginn. Það koma óvart að þeir höfnuðu því. Ég held að krafan á þessa skuldabréfaflokka sem voru ætluðu að gefa út hefur bara hækkað frá því. Þannig að lítið út fyrir að borgin myndi fara aftur, þá fengjum líklega bara enn verri lánakjör.
En þetta sýnir auðvitað bara þessi stað að þetta háa vaxtastig þá fyrir bæði þá opinbera aðala eins og Reykjavíkurborg og aðra og fyrirtæki sem eru mjög skuldsett og eru kannski ekki með fjármálin í lagi svo svona pensi tekið til orða þá þetta þá er þeim refsað allverulega og það bitnar þetta á þjónustu og allra borgarbúa. Mér langar nú aðeins að svona, eigum nú ekki mikinn tíma eftir en ég held að við komumst eiginlega ekki hjá því að koma aðeins inn á síðan húsnæðismarkaðinn. Hann hefur nú ekki verið líflegur undanfarin misseri og það miðað við hvernig fram horfir að þá fer nú ekki að rætast þar úr. En engu að síður, þegar að við, ef að vinnumarkaðurinn lendir sínum málum farsælega og við kannski förum að horfa fram á einhvern tímann á næsta ári að vextir fari lækkandi, hvað mun það þýða fyrir húsnæðismarkaðin? Erum við búin að vera að byggja nóg? Getum við lent í einhverju hringavitleysu þar, Ásdís? Já, það einhvern veginn okkur tekst alltaf að tryggja annarkort er húsnæðismarkaðurinn. Við erum alltaf í einhverjum húsnæðiskorti og alltaf svo ýktar sveiflur á húsnæðismarkaði. Við getum aldrei verið með einhvern svona, svona meiri stöðuleik á markaðinum. Það alveg ótrúlegt að við skoða þetta einhvern tímann í samanburði við önnur ríki, að við erum bara útgildi á við önnur ríki hvað er snýr að svona sveiflum. En hérna, þannig að það eru þetta mögulegt að verði einhver pressa aftur er snýr að húsnæðismarkaðinum. Ef ég horfði út frá mínu sveitafélagi að þá, út af því að það oft verið að horfa til sveitafélagana, þau þurfa að tryggja það að það sé nægt framboð. En það sem að við erum svolítið að glíma við í Kópavogi er að við eigum bara takmarka landrými eftir. Við erum meira í þéttingarverkefnum, þau taka tíma og þau geta verið kostnaðsum. En svo erum við bara rétt að bráðum að fara í útlöndun í Evrubiðum á nýju hverfi, en svo erum við bara áfram í þéttingarverkefnum. En hérna, ég vona að við séum ekki að fara að fá einhverja sprengju aftur í hausinn, þannig að Seðlabankinn þurfa að bregðast við, en Hörður kannski betri í þessu. Ég er orðin svo mikil sveitastjórnarmaður, ég horfði alltaf bara út frá mínu sveitafélagi. Já, nei, það er þetta sviðsmynd sem að óttast mjög mikið. Við sáum þetta bara í vikunni þegar Seðlabankinn var að byrta svona uppfara hagspá og sáum íbúðafjárfesting var að draga saman 13%, mest samdráttur í 15 ára eitthvað. Og af hverju það, vegna þess að háir vextir eru að býta á markaðinn. Þetta að fresta og byggingaverkefnum hjá verktökum eðlilega. Og það mun þetta draga þá mögulega ennþá meira úr framboði á nýjum íbúðum. Og það sé ekki þig gestu þetta og maður heyrir að margir hafa áhyggjur af að þetta muni fóðra nýja svona stórar verðhækkanir á húsnæðismarkaði þegar svona fyrir að líðin árið 2005. Nei. Ég hlusta til að mynda á viðtal við fyrirvæðandi bæjarfulltrúa með Ásdísi í Kópavogi og Hannes Steindórsson sem þekkir að markað vel út inn og hann spáði þeirri 25% hækkun á fasteignaverði 2005 út af þessum breytum. Þetta er rosalega. Og það er þetta, og hvað, það er þetta mun auka verðbólguna. Og gera okkur þá vantanlega erfiður vik að nánuðu vaxtastíðinu á það stað sem við viljum. Maður tekur eftir því að þegar rætt er húsnæðismarkaðinn og ja, erfiðleika sem stæði á honum, erfiðleika fyrir fyrstu kaupendur að koma inn á og hvað inn á, að þá er einhvern veginn allar lausnir sem að koma fram, eru sko lausnir sem að síðan hérna örfa eftirspurnahliðina. Og það er rosalega lítið talað framboðshliðina. Maður sér það samfylkingin núna, hún komin með eitthvað, það er allt á eftirspurnahliðinni. Hvað þarf að gerast til þess að við getum farið að ná tökum á framboðshliðinni? Því að þú nefndir þetta að við erum í þessu svaka sveiflum, en það hlýtur að ráðast af framboðinu fyrst og fremst frekar en eftirspurninni. Jú, það er alveg rétt og þetta er mjög góður punktur. Við erum alltaf í einhverjum svona eftirspurnardrifnum aðgerðum og bara vel að merkja, svo finnst mér það líka má benda á það, þessi húsnæðisáætlun, húsnæðis- og mannvirkjastofnunar gerir ráð fyrir að hvað er þetta, 20-30% af nýju húsnæði eiga að vera einhvers konar í niðurgreiðsluformi. Mér finnst það líka eitthvað sem við þurfum aðeins að ræða. Vist, auðvitað eigum við bara að reyna að tryggja það að það sem við sem að fá markaðsverð fyrir okkar húsnæði. En það sem þarf auðvitað að gera er að fókusera meira á einmitt framboðshliðina. Hvernig getum við gert ferli svolítið skilvirkara? Þetta er svo þunglamalegt og það er það sem kemur rosalega óvart. Er snýra svona skipulagsmálum.
þetta tekur allt gríðarlega langan tíma og kærufrestur og hitt þetta. Ekki miskilja mig, við þurfum algjörlega að vanda okkur og tryggja það að sjálfsögðu að við séum ekki að ganga of, eða fara of hratt af stað þannig að það, við gerum einhver mistök. En það breytir ekki því að þegar ég að horfa á þessi skipulagsmál, ég spyr mitt fólk, byrju, hvað myndu taka? Að tala eitt ár, fimm ár eða tíu ár? Þetta alveg svakalega langur tími og prósessin fyrir gang og við hljótum að geta gert þetta með skilvirkari hætti. Og ég sakna þess í þeim tillögum sem hafa komið fram að við séum ekki með meiri fókus einmitt á þennan þátt, hvernig við ætlum að raða uppbyggingu. Akkurat. Nú erum við að brenna út á tíma. Mér langar að ljúka þess á að fá frá ykkur einhver heilræði sem að þið viljið senda okkar fólk með inn í þennan vetur, hérna sem að eru að fara inn í ríkisstjórnarsamstarfi, mjög krefjandi vetur framöndan. Ef við byrjum að þér, Hörður, Já. Hvað skilja bóðist þið senda? Ég myndi sakna þess að þessi rætt meira bara ofáir, og svo sem vettvangi stjórnmálana, jafnvel og atvinnulífsins, ræða bara samkeppnishæfni Íslands, samkeppnishæfni atvinnulífsins. Í staðinn, við sjáum þetta svo oft, við sjáum jafnvel ráðherra yfir tilteknum málaflokkum, ég nefni sjávarútvegsráðherra, viðskiptaráðherra, það sem einhvern veginn fókusnir er meira á það að reyna að draga úr samkeppnishæfni þeirra fyrirtækja sem undir þær heyra. Þá á ég við sjávarútveginn og bankakerfið og svo framvegis. Það ekki nægilega mikið umræðum það að reyna að koma, við erum í samkeppni með aðra þjóðir. Við sáum núna í sumar var verið að birta lista yfir, sem við birt álega, hvar Ísland stendur þar og við erum svona staði í stað á meðan að þjóður eins og Írland eru að stökkva upp í annarsætið vegna þess að menn eru að setja sér markmið og fylgja þeim eftir það. Þetta eitthvað sem ég myndi vilja sjá rætt meira. Og Ásdís? Já, ég tek auðvitað algjörlega undir allt sem að Hörður hérna kom inn á, en svona ef við tek annað teik á þetta þá vil ég horfa þetta út frá bara efnahagslegum stöðuleika. Hvað vil ég sjá núna bara verður farið í strax núna með haustinu? Og það vinnumarkaðurinn. Það þarf bara að efla ríkissáttasemjara að breyta vinnulöggjöfinni þannig að við getum séð hér farsala kjarasamningana og ef það gerist ekki, þá erum við bara að fara að sjá söguna endurtaka sig. Sama tíma verðum við auðvitað standa vörðum ríkisútgjöldin, við þurfum að draga úr bákninu, við þurfum að draga úr öllu þessu regluverki og þessu þunglamalegu kerfi, þannig að ég myndi líka vilja sjá aukna áherslu þar, þannig að við sköpum leið hvata þegar það við erum á þeim stað í hagsveiflunni að við getum fara að draga úr álögum og lækka skatta. Frábæra lokaorð. Við þökkum Ásdísi og Herði kærlega fyrir að vera